Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, лераме махкахой. Таханлера де 78 шо хьалха вай къоман уггаре ирча де ду хӀара шен деххачу дахарехь вайна тӀехӀоьттинарг. Вай махках дахар, массо а адаман дог Ӏовжор, кхо дакъа дича ши дакъа хӀаллакдар. ГӀазкхийн боьха мостагӀчо шен дезачу дийнахь вайна ямартло яр. АллахӀ Дала гӀазотехь бойла оцу цӀера догӀуш вай дӀа мел кхелхинарш. Дала шен диканца кхаъ боккхийла царна. Амма хӀара де даздеш верг, валлахӀи, адам ма дац и, стаг ма вац и, хӀумма а яа ма яц иза. Оцул оьшуш адам хир ма дац хӀокху лаьттахь, вай къомах хӀара де дазде аьлла шена дагадеанарг. АллахӀ Дала гӀо дойла вайна, самадохийла вай, чӀагӀдойла Цо вай, Ша реза волчу декъаца.